Musim penghujan seperti saat ini, tubuh membutuhkan minuman yang bisa untuk mencegah masuk angin. Ya, mungkin sirup poka salah satu minuman yang pas di saat cuaca dingin seperti sekarang ini. Di kota Probolinggo, pemirsa, minuman yang satu ini banyak digemari, khususnya saat musim hujan dan saat bulan suci Ramadan nanti. Penasaran cara membuat minuman yang satu ini? Berikut akan kami hadirkan informasi lengkapnya. Jika Anda mudah terserang masuk angin apalagi usai terkena hujan, ada minuman pas yang bisa mencegah masuk angin ini. Ya, minuman ini bernama sirup poka, sirup yang berbahan dasar jahe dan daun serai. Cara membuatnya pun cukup sederhana. Banyak warga di Kota Mangga ini membuat untuk dijual ke pasaran. Salah satunya usaha rumahan milik Aulia Septia Puspita, warga Kelurahan Wonoasih, Kecamatan Wonoasih, Kota Probolinggo. Yang perlu dipersiapkan adalah ramuan empon-empon yang terdiri dari serai, jahe, kunyit, kayu manis, pandan wangi, cengkeh, jeruk purut, serta beberapa bahan lain. Jahe yang sudah dibakar kemudian dipotong kecil, sedangkan serai ditumbuk. Selanjutnya semua bahan dimasukkan ke dalam panci berisi air panas. Setelah dicampur gula cair, bahan diaduk hingga merata. Membutuhkan waktu sedikitnya 30 menit untuk memasak semua bahan ini. Setelah dingin, baru proses pengemasan hingga menempelkan merek pada botol plastik. Ada 3 jenis produk poka ini. Sirup kemasan 500 ml dijual seharga Rp17.000, minuman kemasan 500 ml seharga Rp6.000, sedangkan poka instan berupa bubuk dijual Rp17.000. Pada saat musim penghujan ditambah cuaca dingin, minuman ini pun bisa meningkatkan daya tahan pada tubuh, mencegah dan mengobati masuk angin, hingga menurunkan kolesterol. Nah, jelang bulan suci Ramadan, minuman ini pun mulai diburu warga. Biasanya sirup poka diminum saat sahur dan berbuka puasa. Cocok sekali ya. Kalau di musim hujan kita minta yang sirup kayak gini dicampur pakai air hangat. Enak. Selain musim hujan, musim dingin juga langsung ditaruh dipakai es batu juga enak, minuman dingin juga. Antisipasi untuk tidak gampang masuk angin atau kekebalan tubuh atau gimana? Iya, bisa. Penasaran menikmati minuman yang satu ini? Anda bisa membelinya sekarang di Kelurahan Wonoasih, Kota Probolinggo. Minuman ini juga sudah ada di gerai-gerai waralaba di Kota Probolinggo. Dari Probolinggo, Farid Falevi, JTV.